Inayalam School Ad Hoc Kibahab Papua Kshatri Jangka Federation of All School Teachers of Meghalaya hakasngin kong kanyo tarik kalalingkot kilami syakhamat da kajinyaki kabajai-jai hakamat sekretariat halor kajingkuman jangka sarkar jela bankhat yakaran. Kimat baka Federation of All School Teachers of Meghalaya kidawa kalau bat kintiu no yakino hikai school ad hoc syaka deficit bat kiwe kiman. President jangka Federation of All School Teachers of Meghalaya uba Kenneth Shadab habayakran chiklat patai kubor roong ba menta kadai ke jingstang henrei lada ka sarkar kam khad yakran kin pelong sadaka jingaki ke bating ada ka jingra lama yong haka arpui terek hakarap sekretariat ke badairu ka sikra janga jela ka Meghalaya dia. Yawan banding hangi madu kadui bagi adu slau yin menta khatnyau khatra khandai arpau lada kasarkar kamkhot arpui tarik menyara lamayong tadi ka jumya trei ka aslam bahata kabangi la syathok ngatarai dang menakani arpunyo tarik September hajar arpuai usia mudang sikot lakular hangto ya khmat director bad khmat director ba deficit system tengah banai hangto de timla banai deficit system kai no da deficit katon taulah ko hangto ngalong mga mopek nada domkam ke manbutin wong oi lai bor ya pi di bakin butin ya kan kam tendrein da butin hadu mentaru sulong jiro te lalong bayuk kerengkai ki kelung te nantang aku abanya turu la don sisnem menta ka sarkar na i kala pun krek bun ge hadin pakka sane no kala sulong sipang krek sipang sane sipang krek na kaliang director nga yakren badu wong tek dai ke bot yakren badu CM ka syong ka government ka syong CM na kaliang jonga ku director le kakam ngam slam tang hapo sitayo artayo ngaladep adin ba ngiladep yakren ka arpinyo tarik September hajar akuai kan wong kumta na kaliang jonga le kai ke bot yakren badu CM tang hapo artayo ngan pendap ya kakam sementara usia merunai November wilayah kendu yo halenti singking ha mau keruat wilayah kendu ngala tempat bangkot indrai lengkot ina tagadau November uba ula pular hi bangkot lengkot Desember wilayah lengkot mentau Januari ula hadnyo tarik lengkot ina tagadau ngimbansi kan ban yen persya ano hangni hakmat sekretariat kan ban penibengi persya mo ngala ayo ta jingkersan ru watna kaliang union minister uramdas athawali no badai jong ka social justice and empowerment government of India wan ha Madan Malki aka ar putra tarik wagos ar hajar akundai hangto ya khmat jong uru usia mula kular bangan sapek dengan sakotno ayepi hapo Desember arajar kendai hangtoru kan khot hira nisu yaisha manhakani kitun yang na Delhi arpuar tarik ubenai Desember jomudu sina arajar arpuai ikli yang akumno kakam jongki kalalong ngong kakam jomi hadu mentaru ka state government ka kramle ai na kaliang union minister Ramdas Athawali ulato siti sa UCM ata arpulai tarik jong Desember arajar arkuai yang betul kasiki lapa suciam dan reina kaliang jongaro ngalapa biang hita reminder sa UCM sa education minister sa DP walang badai principal jongka education mo nang tajik director ngalai tapi tanggung tahi namar kali terkadang kakam ke belaslam masih itu ya pi balai ngiyeng hamni tang kinong yalam namar bang impua ban penkai nalor nang taru impua ken ban ya pun kam kinong hikai kide kinong hikai school tiap ai ka online tiap ai ka offline teaching ten impua bakan di stop ru ya ka jing hikai karena kita daw yang hangi tang para nong yalam hi nang ba kanom penwit ru ya ka law and order impua dan
balai ngien tan saumut impua aruban ban pentheng ya ka section 144 CRPC mau ka bamsya ban yen palak ya ka sanmut na tagadaw niya yen tan saumut na kabantak amni nilong kinong ni khmat jong ka lower primary, upper primary, secondary and higher secondary ad hoc in the whole state of Meghalaya. Barokhat niya dan nyaw hajar kendai po ki school kidon barokhat khat praspa ndriu po. Nangingilong kumpikun kata sorkar kamla banle siliang oyo government teacher nginle bah oyo district teacher nginle bah oyo ki ad hoc tengin la ka niru ki ad hoc teachers ki kon jong ka ju ka state jong ka ju ka sorkar kaya kini ki district schools mensua kini ki ad hoc la pentiu district yaki to jong usnem siajar kendai spa pra apo kata tangda kata ka political backup mensua mano bayajan bat minister mano bayajan bat MLA la pentiu district be ndray na do bakawan kani ka right to information kibriw kibade banyo ka burom hakiimlang ka salang kay ka article arpuay kadai kata ka bakdaw bang idon kata ka hok ban im da ka jingkot jingkya banyo iki basic necessities banyo ya ka cook kasem nangta banyo ru ya kata ka jing sumar ka babiang ta habay itulop jong ki LP ilong khadar hajar si benai itulop jong ki second upper primary ilong khanriu hajar si benai itulop jong ki secondary ilong arpo hajar si benai itulop jong ki higher secondary ilong arpusau hajar si benai da ini itulop indap chano pinsiu by school da ai pinsiu by y da ai pinsiu by electricity bill da ai pinsiu by dawai da ai pinsiu by kali da ai manta ka by kali ru ka jingrem kini kay klemyo kata ka basic necessities kabaka article arpuay jong kariti sisar jong kari India kakadaw klemyo ya kata kana kakadaw mantangi yen hangne ka article 19 plus 1 jong kari India fundamental rights tayangi ka hak bangin yen bangin protes klem kanu ka jing penwit ya kipajba klem kanu ka jing penwit ya ka law and order nagtagadaw mdon mano bala bantang yangi bangin yen hangne katpum kariti sinsar jong kari India fundamental rights article 19 plus 1 plus B katay bat ka bakong santam ka bangin hangne kaday invite us for official talk official recording kabangin hangne kamtam kaday ba klam invite yani kabangin hangne kaday kamtam ban invite kanya ni mo na yathu yapi katkum ka riti simshar jong kari India mo ka article khatslaw kaday ka fundamental rights mo kamut barok khot mangi nilong equal in the eyes of the law kaya hindray abaka sorkar kam khot abaka sorkar kam burom kata kabut kala penkheng ya ka article khatsaw jong ka fundamental rights ru ka ba kadaw ba barok khot nilong equal in the eyes of the law kay aba legally ngila tho ka siti te balaim khot ka jingbam khot ka pani ba klempeng brew kay ka sorkar ka penkheng ka boylet ya ka article 14 fundamental rights constitution of India nanta ya ka article ka ba arpuay ru kadai ka fundamental rights kitip ka article arpuay ka ong bangi kibriw ni dan ka hok ban im da ka buram bat da kata ka buram ha ka imlang ka salang te ka article arpuay kam kedaw ta mangin suim ndre kadai ka kam jong ka sorkar ban pek ba kibriw kidai banyo kita ki basic necessities ki ay kijingdong kam jong ka basic necessities kamut kabam kadi kabakinyo kabakot kabakya kidi banyo kajan kakup kasem kidi banyo ru ka medical treatment kababiang kata kadai katho ka article arpuay katho na benta kahok ya baro ka kibriw ndai tang yangi tenray mangilay kung kita kinong hitay mo kibaday ki nation builders